Siz de ürününüzü veya hizmetinizi milyonlarca kişiye İstanbul Times TV özel YouTube kanalıyla ulaştırın. Sokak röportajlarımızın önünde yayınlanacak 15 saniyelik etkili reklamınız için bizimle temasa geçiniz. Telefon 0212 415 8205, GSM 532 344 05 12. 25 Eylül'de Kuzey Irak'ta yapılacak bağımsızlık referandumu Türkiye ve Orta Doğu'daki diğer ülkeleri nasıl etkileyecek? Bu soruyu sokakta vatandaşlara sorduk. Kuzey Irak'ta bağımsız bir Kürt devleti kurulması için referandum yapılacak. Siz neler söyleyeceksiniz? Tabii ki de kurulmasın. Yani sonuç olarak zaten bunun için çalışmalar da yapılıyor da az çok. Yani kurulmasını asla istemiyoruz. Bu kesin. Ben de bir doğulu olarak bu konuda fikrim bu şekildedir. Şimdi Kuzey Irak'ta bağımsız bir Kürt devletinin kurulması demek Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde olan bir tehdit demektir bir defa. Şimdi bu iyi niyetle kurulmuş olsa sorun değil ama yıllardan beri Türkiye'nin kan ağladığı bir konu. Yani Türkiye ile beraber diğer çevre sınır devletleri de sıkıntıya sokacak bir sorun. Bunu bilmemek veyahut da bunun farkına varmamak yani insanın aklında zorunlu olması gerekiyor. Şimdi yıllardan beri Türkiye terörle mücadele ediyor değil mi? Kuzey Irak'ta mücadele ediyor değil mi? Nice canlar gitti bu uğurda değil mi? Bunu herkes biliyor. Bir dünya biliyor bunu. Şimdi bunu sadece kendi ırkını, kendi kişilerini korumak ve de o bir sınıf çatı altında toplamak olsa sorun değil. Ama o amaç nedir? Türkiye ve Türkiye gibi iyi niyetli devletlere tehdit olmak. Yani terör örgütünün yapmak istediği olayların birisi de budur yani. Şimdi orada sonuçta biliyoruz hepimiz yani bir Kürdistan devleti var. Sonuçta bağımsız bir devlet. Yani istediği gibi referandum da yapıp. Yani şimdi öyle bir şey ki gereksiz bir yani. Niye değil? Şu anda birlik beraberlik içindeyiz. Yani bu referandumu yani anlamsız buluyorum ben. Ben anlamsız buluyorum ben. Neden diyeceksiniz? Ya hep bir arada yaşıyoruz. Yani bu ayrım şimdi tekrar karşılıklı bir Irak tarafından savaş çıkacak. Bizim taraftan şey çıkacak. Yani bizim bölgemizi de etkileyecekler. Yani her tarafı etkileyecek. Suriye etkilendiği gibi Türkiye'yi de etkileyecekler. Bana göre bağımsızlık referandumu var ama şimdi neyin bağımsızlığı? Kimlere göre bağımsızlık? Bir oradan bakmak lazım işin aslına. Bu konu hakkında size nasıl bir fikir veririm? Şu an zor bir soru sordun ama sıkıntılı bir cevap vermek istemiyorum şahsen. Ama ne olacaksa, referandum gerçekten oluşacaksa da tüm dünya halkları istemiş olduğu eşit şekilde özgürlük alanını elde edecek şekilde yaşamalarını talep ederim. Şu anki temennim bu olmasını istiyorum. Ve dünyada da barışın umarım sağlanmasına bir adım olur diye düşünüyorum. Olsun, iyi olur. Her dil, her ırk, her mezhep kendince özgürce yaşama hakkı vardır. Valla ben bir şey yani istiyorum da yani. Olsun da yani. Olsun da olsun. Yani olsa istiyorum. Yani sonuçta Kuzey Irak'tır yani bu yapılması gereken bir şey. Onları ilgilendiren bir şey. Yaparlar mı? Yaparlar yani. Gayet doğal bir şey. Ben neler söyleyeceğim? Benim söyleyeceğim önce kendi ülkemiz için sağlıklı, güzel bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Faydası mı var, zararı mı var? İlk önce bunları düşünmek gerekiyor. Biliyorsunuz çevremizde zaten dost bir ülke kalmamış. Bence herkes bağımsızlığını ilan edebilir yani. Bizi ilgilendirecek bir konu da değil. Bunun hakkında referandum yapılsa iyidir yani oradaki Irak bağımsızlığı için. Tabii Türkiye'miz için de belki bir yararı olur, zararı olur belli değil yani. Bunların çabalarına rağmen Türkiye karşı herhangi bir zararı olabilir yani istemediklerine göre. Ama Irak'ta olsa iyi. Kürt bağımsız olsa orada Kürtler için iyi olur. Buradaki Kürtler için de yararı olabileceğini düşünüyorum. Valla bir bilgim yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Kuzey Irak'ta bağımsız bir Kürt devleti kuracaklar. Şimdi Kuzey Irak'ın şeyini bilmiyorum, insan popülasyonu bilmiyorum. Ne kadar Kürt var, nasıl bir talepleri var, onun hakkında da bir şey bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemem. Katılmıyorum. Bu kadar. Neden? Katılmıyorum. Ya tabii ki buradaki referandumu desteklemiyoruz. Çünkü ben hani oradaki iradenin kendi irade olduğunu düşünmüyorum. Birden fazla etmen var. Ve çeşitli gruplar, örgütler var burada. Yani bu oradaki sade yaşayan halkın
iradesinin katılacağı bir referandum değil bu. Yani bu tabii basına yansıdığı kadarıyla biz de biliyoruz. Burada birden fazla düşünce, niyet olduğu için çok doğru bulmuyorum ki olmayacak da. Yani buradaki bölünmeyi, süreci daha da hızlandıracaktır. Etnik gruplar arasında çatışmayı daha da hızlandıracaktır. Yani doğru bulmuyorum. Vallahi ben bu konuda hiç anlamam bilmiyorum. Yani Kuzey Irak tabii ki hak etti artık, yani böyle bir referandumu bugüne kadar demek ki ya İngilizler desteğiyle şey yapıyor, devam ettiriyor. Artık ileriki günlerde Türkiye'nin tavrı belli olacak ama Devlet Bahçeli'nin de yapacağı bir şey olacağını tahmin etmiyorum. İktidar olsaydı belki dediği olabilirdi ama belki AKP şey yapabilirse olabilir, yani bir savaş çıkabilir. Şey değil ama savaşa girmek şey değil, kar değil. Çünkü adamların arkasında kim olduğu, ne olduğu belli değil. Belki Amerika bunu uygulamak için şey yapıyor. Çünkü oradaki sınır artık gittikçe şey yaptı. Elimizden çıktı gitti. Bir de Kerkük olayı falan diyorlar. O da bizim aleyhimizde tabii ki. Yataklar, yani tüm ham madde orada, petrol orada. Bakalım, zaman gösterecek. Ama hani diyor ya başkomutan, yurtta su, cihanda su. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti bunu uygularsa savaş çıkmaz. Ama büyük bir ihtimal, yani referandum, adamlar kendine güvenmezse bu kadar da üzerine gitmezler. Acaba referandumda ne elde edecekler onu bilemiyoruz. Yani bildiğimiz bir olay değil böyle bir olay. Bekleyelim, görelim. Yani şöyle, Kuzey Irak 3 sene yaşadım. Bağımsızlığını ilan etmesi lazım ama kiminle birlikte yaptığı çok önemli benim için. Yani tüm Türkiye için aslında. Çünkü bizim komşumuz, sınırımız. Kimle yaptığı çok önemli. Türkiye'nin zamanında onlara yaptığını hiçbir şekilde unutmaması lazım. Kapıları açtığını. Ülkesindeki, içindeki yaşadıkları bizi ilgilendirmez. Bize yaptıkları bize ilgilendirir. Bence kesinlikle bağımsızlığını ilan etsin. Arap tarafıyla kendi bağımsızlığını kursun. Zaten kurulu şu an. Ki sadece imzalar atılacak. Ama Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum yani. Onların ne olacağı gerçekten umurumda değil. Sadece Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Pek bir bilgim yok, yani takip etmiyorum açıkçası. Referandum bir şey olmaz tahminime göre. Savaş olmaz. Öyle tahmin ediyorum yani. Evet, iyi geçer herhalde ama iyi geçer ya, başka bir şey demiyorum. Sonuçta bu bir ırk varsa, bir topluluk varsa o topluluğun hakkının verilmesini onaylıyorum ben. O referanduma katılıyorum. Bir diğer konuda Türkiye kesinlikle Kuzey Irak'a nankörlük ediyor. Referandumda, Türkiye'deki referandumda en çok katkısı olan da Sayın Barzani oldu. Ve şu an en çok desteği de yapması gereken kişi de yine Türkiye olması gerekiyor ama ne hikmetse nankörlüğe gidiyorlar.